Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef tilɣuɣa, ladɣa timlilit i d-itteddun terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked Lmuludya n Lezzayer. Ad d-nawi diɣen kra isallen yeɛnan tarbaɛt-agi, tarbaɛt i tḥemmlem, i nettabaɛ, i tettabaɛem, bien sûr. Tamezwarut, ad d-nesmekti kan, iḍelli d aseggas wis 24 n lesna-yakini, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi umenṭag, le grand joueur yellan Ḥusin Gasmi, d yiwen l'accident i s-d-yeḍran daxel n unnar, imi d-yewwi le but, taggara yeɣli, umbeɛd yeḍra-yas un traumatisme crânien. Donc, d ass wis 21 mai 2000, donc 24 n lesna-yakini tura. Yewweḍ leɛfu Rebbi, malheureusement, malgré l'évacuation-ines, wwin-t ar sbiṭar Muḥemmed Nadir. Syin évacué-n-t ar Fransa taggara. Lajel yeɣra-yas-id, ad t-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Iḍelli tarbaɛt n la JSK terra-yas tajmilt, yerza-d gma-s ar wemkan, wwḍen même ar wemkan anda yeɣli, imi d-yewwi le but. Ad t-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, yeǧǧa-yaɣ tura 24 n sna yakini, un grand joueur, un grand attaquant. Leɛmer-is imir 26 iseggasen, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Ad d-tili ass n lḥedd 26 mai, lmezwir nnan-ak ɣef 4:45 ɣer, mais waqila ad turaren ɣef 6 n tmeddit. Xaṭer généralement Lmuludya tcerreḍ akken ad uraren ɣef 6 n tmeddit. D yiwet n temlilit, bien sûr, Lmuludya dayen attan championne, le Mouloudia, il est champion d'Algérie. Uqbel ad fakent temliliyin akini, mazal tura akkagi, donc, rebɛa temliliyin, u akini attan tewweḍ ɣer lebɣi-s ayen yeɛnan la coupe, dɣa, en attendant la coupe, hein, donc champion, Mouloudia est champion. En attendant, peut-être la coupe, yezmer ad awin le doublé, nutni akked CRB, mazal ur d-iban ara i lweqt ara uraren. Ad d-nini kan, Lmuludya n Lezzayer, d acu i Lmuludya n Lezzayer? Tewwi ar tura akkagi championnat, tewwi une avance tameqqrant ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Tesɛa 60 tneqqiḍin, terbeḥ 18 temliliyin. 18 temliliyin sur 26, hein. Texdem setta les matchs nuls, texṣer snat temliliyin. D aya i texṣer Lmuludya n Lezzayer. Tewwi-d 51 yiswiyen, wwin-as-id 16 yiswiyen, une différence de but de 35. Donc, d tagi d Lmuludya, ma d la JSK ara yuraren yid-s. Wakini, wwiɣ-d les résultats-agi, donc, ayen yeɛnan surtout pour le Mouloudia, donc, deg mi tebda le championnat. Mais le retour akini, le retour, texdem, terbeḥ sebɛa temliliyin, donc, sebɛa temliliyin, snat berra n unnar-is, donc, xemsa deg unnar-is i terbeḥ, yiwet texṣer-itt u texdem tlata les matchs nuls. Donc sur 11 matchs, sebɛa les victoires, yiwet, tlata les matchs nuls, yiwet la défaite. Voilà, 24 points sur 33. Yeɛni tcarburé moins que la phase aller i texdem Lmuludya n Lezzayer. La JSK di tama-s, attan deg umkan wis sebɛa, s 36 tneqqiḍin, tura 26 temliliyin, terbeḥ tesɛa temliliyin, wagi deg mi yebda le championnat, tesɛa temliliyin, texdem tesɛa les matchs nuls, u texṣer tmanya temliliyin. Tewwi-d 26 yiswiyen, wwin-as-id 24, différence de but de deux buts par. Donc, équilibré la défense, l'attaque, la JSK, c'est presque la même chose. Yeddu la phase retour akini, la JSK terbeḥ snat temliliyin, texdem xemsa les matchs nuls, tlata à l'extérieur, sin deg unnar-is, u texṣer tlata temliliyin, snat deg unnar-is. C'est la différence ayen yeɛnan la JSK. Donc, attan deg umkan wis sebɛa, 36 tnuqqiḍin. Takini i d la JSK, ar wanda tessaweḍ les résultats. Donc, d acu ara d-nini tura? Les différences gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, il y a 24 points d'avance i tesɛa Lmuludya par rapport ɣer la JSK. 24 points d'avance. Donc, Lmuludya terbeḥ 18 temliliyin, la JSK tesɛa, c'est-à-dire le double. Lmuludya tewwi-d 51 yiswiyen, la JSK tewwi-d 26. Donc c'est le double. C'est presque le double, non, on peut dire le double, hein, le double. Wwin-as-id la JSK, donc, Lmuludya wwin-as-id 16 yiswiyen, ma d Lmuludya wwin-as-id 16 yiswiyen, la JSK wwin-as-id 24 yiswiyen. Donc une différence de but i tesɛa Lmuludya 35, une différence de but la JSK sin. Bien sûr, Lmuludya teẓram, Belɛemri, anwa wayeḍ-nni, Belayli, bien sûr, bla ma nettu-t, d wikini i ixedmen peut-être la différence. C'est pour ça les supporters n la JSK ṭṭalaben i tnemhalt tajdiṭ n la JSK ɣef uqerruy-is, donc, Uld Ɛli Lhadi akked Meddan Ḥakim i d-ibanen diɣenni en tant que directeur général, bac ad d-awin imyuraren lɛali, imyuraren imeqqranen, bac ad tuɣal la JSK ad terbeḥ timliliyin-ines. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayakini, ad nuɣal ar wayen nniḍen, ayen yeɛnan la programmation, les matchs i d-itteddun, le championnat normalement ad ifak ass n 30 juin, le 30 juin, donc, non, le 15 juin, le 15 juin ara tfak la 30e journée, le 15 juin ara d-tili, ayen yeɛnan la JSK, c'est ad terzu ar l'US Souf. L'US Souf ad teɣli, bien sûr. Donc la JSK ad truḥ, yezmer lḥal ad d-tawi 3 points, yezmer lḥal l'US Souf ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ, ad tfak tilɣuɣa avec une victoire. D ayen ara qellben ɛla kulli ḥal di Wad Suf. Ma d timliliyin nniḍen, ass wis 29, tilɣuɣa ad d-yili ass n ttlata 11 juin, ma d ass n 28 ad d-yili ass n 7 juin. Donc la JSK contre la JSS dakini, match aneggaru ara twalim dakini deg unnar umenzu n novembre, ad d-yili ass n 11 juin gar la JSK akked la JS Saoura. Le match i d-iteddun mbeɛd waki Lmuludya d Cclef, anda ara terzu la JSK bac ad turar d Cclef, l'ASO Cclef. Voilà, d acu ara d-nini, ad nuɣal peut-être awal ɣef la discipline, imi yettwaxeṭṭa Mamadou Traoré s yiwen match de suspension, mbeɛd imi le match-nni iɛeddan yexdem un cumul de cartons, donc un match de suspension i Traoré, ur yetturar ara contre Lmuludya. Berkan ula d netta xeṭṭan-t ad ixelleṣ 10 imelyan pour contestation, bien sûr. Ma d le club xeṭṭa-t la commission de discipline, ad ixelleṣ 6 imelyan ɣef les fumigènes-nni, lemḥaraq-nni yesruɣuyen, donc tettwaxeṭṭa 6 imelyan. Rnu-yas 20 imelyan ɣef l'absence d'entraîneur en chef. Axaṭer ama d Ben Safi, ama d Bahloul, mačči d les entraîneurs en chef. Donc tettxelliṣ chaque fois ara yili le match, la JSK tettxelliṣ 200 000 n dinar, c'est-à-dire 20 imelyan. Dɣa imi d-nebder les entraîneurs en chef-agi, les entraîneurs Bahloul akked Ben Safi, intérimaire i sen-semman. Nezmer ad d-nawi peut-être awal acḥal ayakini Rabeḥ Ben Safi ur d-iban ara, ama i les images, ama i lexbarat, nettwali daymen Bahloul, ur neẓri ara d acu i yellan, est-ce que yella kra neɣ xaṭi. Mada bina ad nwali tteswira n Rabeḥ Ben Safi di la page Facebook n la JSK, ad ɣ-id-inin d acu-t akka, d acu-t waya, acu-t wagi, acu-t wagi. Akken yettɣenni winna Lḥesnawi, d acu-t wagi. Donc voilà, la 27e journée, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ d acu les matchs ara yilin, ad tcudd lḥala, surtout gar Lmuludya n Lezzayer akked Ben Ɛeknun, yiwet deg-sen tin ixesren, tin ahat ara iṣubben ɣer la Ligue 2. Ad urarent i la 27e journée-agi, d yiwen n match ara iṣeɛben s waṭas i snat temliliyin. Donc, l'USM Xancla akked la JSS, le Paradou akked l'US Souf, l'US Sétif akked NC Magra, l'USMA akked l'ASO, la JSK Lmuludya n Lezzayer, CRB MC El Bayadh, l'USB CSC akked l'MCO akked l'USBA. Le match phare de la journée d wakini, neḍmeɛ kan ad iɛeddi s lehna, ur yettili ara uxeṣṣar deg-s. Balak awal diɣenni bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef les matchs ineggura i nwala, yeɛni lferq, yeɛni d ṣṣeḥ, souligné par les réseaux, aṭas i d-yewten i les réseaux, i lferḥ-nni ameqqran i d-yeḍran gar imyuraren, deg imyuraren n la JSK, imi d-égalisé contre Lbeyyeḍ. D acu-t wayi, ula d wakini, i lɛehd n zik, un match nul ara d-tawi la JSK anda nniḍen, c'est ordinaire, c'est rien du tout. Mais tura, bien sûr, tbeddel, mačči d la JSK n zik. Imyuraren-agi diɣen ur ssinen ara la JSK n zik. C'est pour ça, d lferḥ-nsen. Wwin-d match nul, c'est parce que qqlen ula d nutni ḥussen, c'est un club comme un autre. Donc, voilà, l'essentiel égalisé, wwin-d un point, ur xsiren ara. Llan wid i d-yewten deg wayakini, nnan-ak d acu-t akka, lferḥ-nni, il est démesuré. D ṣṣeḥ, il est démesuré, aɛeggeḍ, d tazzla, ttemsalamen akkit, c'est incroyable. Normalement, JSK ma ifak le match, même ad rebḥen, ur xeddmen ara akkit akkenni. Mais akka, tura tettbeddil kul lqum s lqum-is, kul les joueurs, kul la JSK, kul lweqt s lweqt-is diɣenni. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, akked diɣenni Si Lɣuɣa en général. Qqimet-d yid-neɣ dima di Kabylie News Télévision, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa. Nettawi-d ttṣawer diɣenni, abonniwt, xedmut j'aime, voilà, d aya awen-d-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini i d-ṭṭfeɣ akka, anda qqimeɣ akkagi di Ḥerruza, ad twalim la ville Tizi Uzzu, ata la ville Tizi Uzzu, akka tettwalim, aql-i qqimeɣ akkagi tura di Ḥerruza, akka tettwalim, voilà, c'est pas en direct, donc voilà, attan temdint n Tizi Uzzu, amek i tt-tettwalim. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣer umkan akkenni, d amkan icebḥen. Ḥemmleɣ ad d-qqimeɣ akkenni. Aql-i seddaw taddart n Rǧawna, tettwalim-tt-id ar d asawen-inna, ar d asawen-inna attan taddart n Rǧawna. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣer umkan akkenni, c'est tranquille. Imi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ufiɣ-d tlata imyuraren n la JSK, les U17, nniɣ-as ad ken-steqsiɣ, ṣṣeḍḥan. Nnan-d xaṭi a ɛemmu, ṣṣeḍḥan, c'est les U17. Bɣiɣ ad ten-steqsiɣ, nnan-d ad nettheggi ad nruḥ ɣer le match contre CSC ara d-yeḍrun, donc nettmenni-asen, bien sûr, ad rebḥen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Iwakken